Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕмгуыст кӕнгӕйӕ сӕ хъомыс уыдзӕн фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд парламенты фракциты минӕвӕрттимӕ. Фембӕлды хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. Коронавирусы ныхмӕ республикӕйы цӕрджытӕ дарддӕр цӕуынц вакцинаци. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны прививкӕ скодтой мингай адӕймаджы. Канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Саутӕ, буртӕ, мыдхуызтӕ иууылдӕр дзӕбӕх сты. Нырыккон аивады центры байгом Дзиуаты Земфирӕйы куклаты равдыст. Нӕ программӕ райдайдзыстӕм ӕнкъард хабарӕй. 102 аздзыдӕй йӕ цардӕй ахизӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Мамсыраты Ислам. Дӕргъӕвсаг лӕппу фронтмӕ ацыд ӕфсӕддон училищейы фӕстӕ. Службӕ кодта ӕфсӕддон уӕлдӕфон тыхты. 1940 тыккӕгӕм азы йӕ арвыстой украинаг фронтмӕ. Архайдта советон армийы раззагдӕр тохты. Хорзӕхгонд уыд бирӕ майдантӕй, се хсӕн майдан «За отвагу». Хӕсты фӕстӕ Мамсыраты Ислам архайдта хъӕууон хӕдзарады къабаз сног кӕныныл, куыста фӕсивӕды патриотон хъомыладыл. Йӕ хӕстон хӕлӕрттыл Фарныхъӕу ӕмӕ Мамсыраты мыггагыл ныффыста чингуытӕ. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолиимӕ. Хуссар Ирыстоны президент арфӕ ракодта Сергей Меняйлойӕн йӕ ног куысты бынаты фӕдыл. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй йыл Уӕрӕсейы президент ахӕм бӕрнон хӕстӕ сӕвӕрдта йӕ сгуыхтдзинӕдтӕм гӕсгӕ. Йӕ фыдыбӕстӕйы фидӕныл кӕй архайы, уый тыххӕй. Ӕмбырды рӕстӕг ӕрдзырдтой Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмгуыстады фарстатыл. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ма фембӕлд парламенты фракциты минӕвӕрттимӕ. Фыццаг фембӕлд уыд Иугонд Уӕрӕсейы фракцийы цӕгатирыстойнаг депутаттимӕ. Архайдта дзы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев дӕр. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй цӕттӕ у ныхас кӕнынмӕ закъонадон органты ӕппӕт партиты минӕвӕрттимӕ дӕр. Ӕмбырды ацыд диалогы хуызы. Сергей Меняйло депутатты фӕрстытӕн дзуапп радта, уыимӕ загъта республикӕйы социалон-экономикон рӕзты тыххӕй йӕ хъуыдытӕ. Депутаттӕ се ргом аздӕхтой цӕрджыты риссагдӕр фарстатӕм ӕмӕ сыл хуыздӕр куыд бакусӕн ис, уымӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ дарддӕр цӕуынц вакцинаци коронавирусы ныхмӕ. Ныридӕгӕн вакцинӕ ГАМ ковид-вакӕй прививкӕ скодтой 25 мин ӕмӕ 26 адӕймаджы. Вакцинацийы размӕ уал пациенттӕ сӕ фӕндаг ракӕнынц терапевтыл, цӕмӕй сын сӕ физикон уавӕр сбӕрӕг кӕна. Вакцинӕ ма скӕныны аххосӕгтӕ сӕм куы нӕ разыны, уӕд сыл скӕнынц, уӕд сын скӕнынц прививкӕйы фыццаг хай. Дыккаг хай уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ скӕндзысты ӕртӕ къуырийы фӕстӕ. Коронавирусы ныхмӕ прививкӕ скӕнӕн ис лӕвар. Уыимӕ вакцинаци у барвӕндон. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. В первые сутки может быть общее недомогание, головная боль, может быть местная реакция здесь. Ахӕм информацион сыф райсынц, коронавирусы ныхмӕ прививкӕ чи скӕны, уыцы пациенттӕ иууылдӕр. Бӕстонӕй дзы фыст сты прививкӕйы фӕстиуджытӕ, уыимӕ ма вакцинацийы фӕстӕ ӕмбӕлгӕ амынддзинӕдтӕ. Зӕгъӕм, хъӕуы нуӕзтӕй хи аиппӕрд кӕнын, уыимӕ ма уӕззӕуттӕ исынӕй ӕмӕ стрессӕй хи хъахъхъӕнын. Геннадий Румянцевыл цӕуы 62 азы. Ныр райста вакцинӕйы фыццаг компонент. Уколы фӕстӕ йӕхи хорз ӕнкъары. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хъӕуы хи ӕмӕ бинонты низӕй бахъахъхъӕнын. Все живы, здоровы. И я хочу тоже пожить еще. Провакцинируюсь и буду жить уверенно. Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕрджытӕ вакцинӕ арӕхдӕр кӕнын райдыдтой. Зӕгъӕм, бонмӕ прививкӕ скӕнынц 30 адӕймагӕн. Се хсӕн ӕрмӕст 65 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон нӕ, фӕлӕ ма фӕсивӕд дӕр. Мӕн вакцинӕ скӕнын фӕнды, цӕмӕй мӕхи ӕмӕ мӕхиуӕтты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнон. Ӕрыгон адӕм низыл ӕнцондӕрӕй фӕтых уыдзысты, фӕлӕ мӕнимӕ цӕрынц мӕ нана ӕмӕ мӕ баба, уыдоныл тынгдӕр тыхсын. Медицинон кусджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй коронавирусӕй рынчынты нымӕц къаддӕр кӕны. Уый иууылдӕр вакцинацийы руаджы. Йӕ фӕрцы фӕзыны коллективон иммунитет. Нӕ поликлиникӕмӕ цы адӕм цӕуынц, уыдоны бирӕтӕ ӕрбацӕуынц, цӕмӕй скӕной вакцинӕ ковиды ныхмӕ. Уӕлдайдӕр та мӕ фӕнды фӕхонын ӕмӕ зӕгъын, цӕмӕй адӕм, кӕцытӕ сты хистӕр кар, уыдон сӕ хъус ӕрдарой се нӕниздзинадмӕ ӕмӕ уыцы хъуыддаджы фӕдыл цӕуой поликлиникӕмӕ. Дохтыртӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ кӕной. Медицинон куыстуӕтты уый тыххӕй ис алы хъӕугӕ уавӕртӕ. Вакцинӕйы ӕвӕрӕнтыл ӕппынӕдзух ӕфты. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ поликлиникӕ райста Гам-ковид-вак-ы ног парти, ӕдӕппӕтӕй 1000 дозӕйы. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Маринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрыдоны районы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Мичурины хъӕуы иувӕрсты фӕндаджы арӕзтады дыккаг хай. Ныр фӕндаг цӕттӕ у асфальт ӕвӕрынмӕ. Уыдзӕн дзы машинӕтӕн ӕртӕ полосайы, иу фос тӕрынӕн. Уыимӕ ма сараздзысты Фиагдоны сӕрты хид. Куыстытӕ фӕуыдзысты 2012 азы. Ацы фӕндаджы руаджы хъӕуы уынгтыл сӕ фӕндаг цы машинӕтӕ акӕнынц, уыдоны нымӕц зынгӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн. Уӕвгӕ та хъӕутӕн сӕ иувӕрсты цӕуыны фӕндӕгты арӕзтадӕн бацӕттӕ кӕндзысты сӕрмагонд программӕ. Бахаудзысты йӕм Цӕгат Ирыстоны цалдӕр хъӕуы. Горӕты цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн рӕсугъд лӕвар. Дзӕуджыхъӕуы фонтанты фӕзы цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Фӕлладуадзӕн бынат йӕ хуыз скалдзӕн сӕрды райдиан. Ивынц донцъирӕн системӕйы хӕтӕлтӕ, базилдзысты фӕзуатмӕ дӕр. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ йӕ цӕст дары горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Техникӕйы уынӕр фонтаны фӕзы не нцайы. Куыстытӕ цӕуынц ӕрвылбон райсомӕй изӕрмӕ. Аразджытӕ архайынц фӕзы уӕлцъар банывыл кӕныныл. Ивынц хӕтӕлтӕ ӕмӕ бетон кӕнынц фонтаны сӕйраг хай. Абоны бон куыстытӕ цӕуынц раст кӕнынмӕ зӕххыл, зӕххон куыстытӕ, брусчаткӕ куыстытӕ вӕрд цӕуынц бетон бассейнтӕн сӕ бетон кӕнынц, армировкӕ, трубатӕ баивтам, доны трубатӕ, канализацийы трубатӕ иууылдӕр ивд ӕрцыдысты. Асфальты куыстытӕ дӕр кӕнӕм, раст кӕнӕм, бӕлас ласӕм, алы куыстытӕ дӕр дзы цӕуынц. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ йӕ цӕст дары Дзӕуджыхъӕуы мэр Фӕрниаты Тамерлан. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы бынат адӕмӕн хъуамӕ уа зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ам се ппӕт фонтантӕ дӕр сцалцӕг кӕндзыстӕм, донцъирӕнтӕ баивдзыстӕм, ӕппӕт хӕтӕлтӕ банывыл кӕндзыстӕм, сног кӕндзыстӕм плиткӕ, стӕй кӕрдӕг ӕвзӕр кӕм зайы, уыцы бынӕттыл дӕр бакусдзыстӕм. Нӕ кусджытӕ дӕр архайынц. Вӕййы нӕм ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы хъӕндзинӕдтӕ сбӕрӕг вӕййы, ӕвӕстиатӕй сӕ аиуварс кӕныныл бакусӕм. Уавӕр хынцгӕйӕ аразджытӕ фӕнд кӕнынц бӕрӕггонд рӕстӕгӕй раздӕр фӕуыны куыстытӕ, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ, стӕй горӕты уазджытӕ ацы фӕлладуадзӕн фӕзыл рӕхджы цин кӕной. Куыстытӕ фӕуыдзысты сӕрды райдианмӕ. Ахӕм зонӕйы ацырдыгӕй, ӕвӕццӕгӕн, иуеддӕмӕ нӕ уыдзӕни роликтыл чи кататься кӕна, уыдон дӕр уыдзӕни раст, удобно дзы уыдзӕни, фале велосипедисттӕн отдельный фӕндаг уыдзӕни, уыдон цӕудзысты коляскӕтимӕ, мадӕлтӕн сӕ сывӕллӕттимӕ. Прогулкӕйы зонӕ аууон бынатӕн дӕр дзы уыдзӕни ӕмӕ улӕфынмӕ се ппӕт хуыздӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куы йӕ саразӕм, уӕд уӕхӕдӕг фендзыстут. Проектмӕ гӕсгӕ ам сараздзысты сывӕллӕттӕн хъазӕн ӕмӕ спортивон фӕзтӕ, уӕдӕ зымӕгон спорты хуызтӕ чи уарзы, уыдоны зӕрдӕтӕ дӕр барухс кӕндзысты. Фонтанты фӕзы фарсмӕ фӕзындзӕн ихын аренӕ. Уӕвгӕ цалдӕр азы фонтантӕ нӕ куыстой, фӕлӕ цӕрджытӕн ӕнцонвадат уавӕртӕ цардархайды программӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ уавӕр хорзырдӕм аивта. Рацарӕзтӕн радих кодтой 48 милуан сомӕй фылдӕр. Фӕрниаты Тамерлан ма ӕркаст Сабырдзинады проспекты рацарӕзт куыд цӕуы, уымӕ дӕр. Ныртӕккӕ архайынц Горькийы номыл уынгӕй Дзанайы-фырты номыл уынджы онг хайыл. Фӕуыдзысты куыстытӕ ноябры кӕронмӕ. Проспекты рахиз фарс баивтой дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ, электрон тыхы телтӕ. Куыстытӕ кӕнгӕйӕ аразджыты размӕ фесты, историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм ӕвдисӕнтӕ. Хъӕуы сӕ бахъахъхъӕнын, хӕстӕг рӕстӕг ма бакусдзысты Ленины фӕз сног кӕныны хъуыддагыл дӕр. Гокаты Иринӕ, Хъараты Маринӕ, Каджаты Алыксандр. Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгатирыстойнаг ирвӕзынгӕнджытӕ архайынц ӕппӕтуӕрӕсеон ахуырты. Сӕ сӕйраг хӕс у бахъуаджы рӕстӕг донивылдтытӕй адӕмы фервӕзын кӕнын, стӕй бынӕттон цӕрджыты ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕй бахъахъхъӕнын. Ныртӕккӕ цӕуы ахуырты ӕртыккаг къӕпхӕн. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ӕввахс ӕрцыд ӕрдзон зынгсирвӕзт. Дымгӕйы аххосӕй стыр фӕзуатыл апарахат. Ахуырты бацархайдтой ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы аэромобилон къордтӕ, ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадтӕ, полицӕйы, Уӕрӕсейы гвардийы ӕмӕ ирвӕзынгӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсеон корпусы кусджытӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы разамонӕг ахуыртӕн скодта аккаг аргъ. На первом этапе учений проводили... Фыццаджыдӕр сбӕлвырд кӕнӕм ахуырты сӕрмагонд план. Ахуырты дыккаг хай фӕаразӕм хӕххон цӕугӕдӕтты ивылдтыты ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рӕстӕг ирвӕзын кӕныны мадзӕлттӕ. Абон та ахуырты фӕстаг бон ирвӕзынгӕнджытӕ архайдтой ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕ иуварс кӕныныл. Республикӕйы районты дарддӕр цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Сад памяти». Абон горӕтгӕрон районы Комгӕроны йӕ фӕлгӕты сӕнусон кодтой Цхуырбаты Иваны рухс ном. Хӕстӕй нал сӕздӕхт. Акцийы архайджытӕ бакуыстой зӕрдӕргъӕвдӕй. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хуыгаты Николай йӕ царды цал талайы ныссагъта, уый хъуыды дӕр нал кӕны. Фӕндзай азӕй фылдӕр кусы горӕтгӕрон районы хъӕды хӕдзарады. Абон йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны Комгӕроны скъоладзаутӕн. Архайынц ӕппӕтадӕмон акци «Сад памяти», зӕгъгӕ. Мах абон садзӕм ахӕм бӕлӕстӕ ирон лӕппу хъӕбатыр, Советон Цӕдисы хъӕбатыр Цхуырбаты Иваны номыл. Цӕмӕй сомбонӕй зоной, что хъӕуи номыл сты сагъдасы бӕлӕстӕ. Скъоладзауты размӕ вӕрд уыд сӕрмагонд хӕслӕвӕрд сырх тулдз бӕласы ӕртӕ мин ӕмӕ 100 талайы ныссадзын. Плиты Анна архайы зӕрдӕргъӕвдӕй, фӕнды йӕ, цӕмӕй тала мӕрыл фӕхӕца. Акцийы фыццаг хатт нӕ архайы, куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм хъуыддаджы бацархайын у тынг ахсджиаг ӕмӕ кадджын. Ӕрбацыдыстӕм абон мӕ къласӕгтимӕ. Абон садзӕм мах бӕлӕстӕ, уый тыххӕй мӕ стӕм тынг бузныг адӕмӕн, чи амарди хӕсты рӕстӕджы. Скъоладзаутӕн ӕххуыс кодтой районы экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады, уыдонимӕ прокуратурӕйы кусджытӕ. Акци «Сад памяти» ӕрбангом кодта куыд хистӕртӕ, афтӕ кӕстӕрты. Абон мадзалы сбастой Советон Цӕдисы хъӕбатыр Цхуырбаты Иваны ном сӕнусон кӕнынимӕ. Фӕлӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ хӕстӕй цы хъайтартӕ нал сыздӕхт, уыдоны рухс нӕмттӕй иу дӕр рох нӕ уыдзӕн. Сӕ зынгхуыст нӕмттӕ ӕнустӕм баззайдзысты адӕмы зӕрдӕты. Пелиты Сабинӕ, Дзапарты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Куклаты равдыст арӕзт ӕрцыд нырыккон аивады центры. Экспозицийы автор у Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Дзиуаты Земфира. Алы куклайыл бацархайынӕн нывгӕнӕджы бахъӕуы иу афӕдзы рдӕг. Уӕвгӕ ацы дӕсныйадыл Дзиуаты Земфира ахуыр кӕны, кӕй фӕнды, уыдоны се ппӕты дӕр. Ис ын сӕрмагонд скъола. Нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕйӕн ныхасы бар. 80 куклайы алкӕмӕн дӕр йӕхи фӕлгонц ӕмӕ зӕрдӕйы бӕрӕг ахаст. Равдысты уазджытӕ сӕм цымыдис ӕмӕ лӕмбынӕгӕй кӕсынц. Бирӕтӕ дзы Дзиуаты Земфирӕйы сфӕлдыстадимӕ рагӕй зонгӕ сты. Одна из кукол. Хӕдзары нӕм иу кукла ис, националон уӕлӕдарӕсы. Тынг рӕсугъд хуыз ын ис. Ахуырдзауты куыстытӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Зӕрдӕ райы равдыстӕй. Фӕнды мӕ, цӕмӕй йӕ фылдӕр адӕм феной. Ӕрмдӕсныйы куыстытӕ сты папье-маше ӕмӕ пластикӕй конд. Сӕ уӕлӕдарӕс сын Земфира ӕрхъуыды кӕны ӕмӕ бахуыйы йӕхӕдӕг. Алы куклайыл дӕр бахардз кӕны дзӕвгар рӕстӕг. Конкретно на эту? Мӕнӕ ацы куклайыл фӕкуыстон дыууӕ мӕйы. Уымӕн ӕмӕ дзы дуӕрттӕ ис, стӕй бирӕ ӕндӕр лыстӕгдзинӕдтӕ. Уыимӕ ма пластикимӕ зын кусӕн у. Куклатӕ хи къухтӕй кӕнын Дзиуаты Земфирӕ йӕ сабибонтӕй нырмӕ уарзы. Цыппар азы размӕ байгом кодта скъола. Йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтыл цалх кӕны алы кары адӕмы. Равдысты фенӕн ис йӕ ахуырдзауты куыстытӕ дӕр. Экспозицийы бацархайынмӕ ӕрбахуыдта Кӕсӕг-Балхъары хуыздӕр ӕрмдӕснытӕй иуы. Земфирӕ йӕхӕдӕг йӕ куыстытӕ дих кӕны дыууӕ къордыл. Вообще у меня куклы... Мӕ куклатӕ сты дыууӕ хуызы. Иутӕ сты рӕсугъд ӕмӕ хӕрзконд, иннӕтӕ та сты нанатӕ. Фыццӕгтӕ сты аив, иннӕтӕ та худӕг. Иу хӕрзаив кукла саразынӕн мӕ бахъӕуы афӕдзы ӕрдӕг. Нанатыл зынгӕ къаддӕр рӕстӕг бахардз кӕнын. Ӕрмдӕсны бузныг у нырыккон аивады центрӕй. Равдыст саразынӕн бӕстыхай кӕй рахай кодтой, уый тыххӕй. Экспозици кӕй байгом, уымӕн стыр ӕххуыс бакодтой аивадон училищӕйы студенттӕ дӕр. Равдыст фенӕн уыдзӕн фынддӕсӕм майы онг. Хуасдзауты Алинӕ, Томайты Алана, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кинойы хӕдзары ацыд режиссер Рафаэль Гаспарянц ӕмӕ продюсер Туаты Тиминайы документалон киноныв «Время Бориса Галаева-йы премьерӕ. Киноныв снысан кодтой фыццаг ирон профессионалон композитор ӕмӕ дирижер Галаты Барисы номыл. Музыкӕзонӕг ӕмӕ этнограф, Хуссар Ирыстоны паддзахадон ансамбль «Симд» йӕ ном бафыста сызгъӕрин дамгъӕтӕй. Бирӕ хъуыстгонд кинонывтӕм ныффыста музыкӕ. Се хсӕн Советская Осетия, Искусство, рожденное в горах ӕмӕ зындгонд Фатимӕ. Кинонывы видеоанонстӕ равдыстой Екатеринбург ӕмӕ Мӕскуыйы. Кинойы хӕдзары уазджытӕн бацӕттӕ кодтой равдыст. Уыимӕ ма уазджыты сбуц кодта адӕмон инструментты ансамбль «Дала фӕндыр». Равдисдзыстӕм кинофильм ахӕм адӕймаджы, куыд Галаты Борисы тыххӕй. Уый уыдис нӕргӕ адӕймаг, уый уыдис гениалон адӕймаг. Ӕмӕ ацы фильмӕ чи бакастис, чи йӕм байхъуыстаис, уыдон бамбардзысты, цӕй диссаджы лӕг нын уыдис, мӕ цы бынтӕ нын ныууагъта, ӕмӕ сӕ хъуамӕ базонӕм, ӕви тыххӕй бӕллӕм. 1000 студентӕй фылдӕр республикӕйы авд уӕлдӕр ӕмӕ 14 профессионалон ахуыргӕнӕндонӕй равдыстой аивадуарзджытӕн сӕ курдиат студентон уалдзӕг 2021-ӕмӕ. Ӕппӕтӕй фылдӕр уӕлахиздзаутӕ уыд Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы студентты хсӕн. Сӕ иумӕйаг хыгъд уыд 105 баллы. Афтӕмӕй техникумы иугонд командӕ бацахста фыццаг бынат профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Студентон уалдзӕг ацыд Италийӕн аргъ кӕнгӕйӕ. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы ахуырдзаутӕ архайдтой 33 номинацийы. Алкӕцӕй дӕр уыдысты раззагдӕрты хсӕн. Афтӕмӕй сӕ хуызыны ӕрӕмбырд кодтой дыууын фыццаг бынаты, 11 дыккӕгтӕ ӕмӕ дыууӕ ӕртыккаг бынаты. Постановкӕ уыди ахӕм, цӕмӕй равдыстам Цезарь ӕмӕ Клеопатрӕ куыд базонгӕ сты, куыд ӕрцыди хабӕрттӕ. Мӕ пӕт фылдӕр уыцы кафты нӕхи бахардз кодтам рӕстӕг, мӕнӕн пӕт дзӕбӕхдӕр рауади, мӕ дзы фыццаг бынат райстам. Ахӕм ӕнтыстдзинад техникумы студенттӕн фыццаг хатт бафтыд сӕ къухы. 2000 фыццӕгӕм азы студентон уалдзӕгмӕ ахуырдзаутӕ сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Ӕвзӕрстой репертуар, бахуыдтой костюмтӕ, бацӕттӕ кодтой декорацитӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой тематикӕмӕ. Нӕ зӕрдӕтӕ барухс сты, уый тыххӕй бирӕ фӕкуыстам ацы кӕфтытыл, азӕй фылдӕр куыстам. Мӕ бавдыстам нӕхи тынг дзӕбӕхӕй. Фестивальмӕ цӕттӕгӕнӕн рӕстӕг студентты фарсмӕ лӕууыд ахуыргӕнӕндоны разамонӕг Ӕбиты Валерий. Уый сын йӕ бон куыд уыд, афтӕ ӕххуыс кодта. Кӕд ӕмӕ алы аз дӕр фӕархайӕм фӕсивӕды уалдзӕджы, гъеуӕддӕр нӕ фӕфӕнды афӕдзӕй-афӕдзмӕ нӕхи хуыздӕр равдисын, разӕнгарддӕр скӕнын ӕмӕ фӕсивӕды дӕр афтӕ стырнын кӕнын хъуыддӕгты, ӕмӕ мӕнӕй диссагдӕр фӕвӕййынц. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы аз студентон уалдзӕг рауад егъау ӕмӕ цымыдисаг. 300 архайӕджы нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй. Фестивалы кӕронбӕттӕны гала-концерт. Уым архайджытӕ равдыстой сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад. Уазиты Зӕлинӕ, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕззау атлетикӕйы Европӕйы чемпионат ацыд Мӕскуыйы. Архайдтой дзы цӕгатирыстойнаг спортсментӕ дӕр Наниты Тимур ӕмӕ Соттиты Янӕ. Уӕрӕсейы иугонд командӕйы майданты хыгъдмӕ спортсментӕ дӕр бахастой се вӕрӕн бронзӕ ӕмӕ ӕвзист майдантӕ. Сӕ хорз бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Спортсментӕ цӕттӕ кодтой бындуронӕй. Райдыдтой Европӕйы чемпионатмӕ ма бирӕ рӕстӕг куы хъуыд, афтӕмӕй. Пандемияйы аххосӕй ерыстӕ цалдӕр хатты аргъӕвтой. Наниты Тимуры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕты зындӕр уыд психологон ӕгъдауӕй бацӕттӕ кӕнын. Фыццаг нӕхи цӕттӕ кодтам, фӕлӕ чемпионат ахастой бӕлвырд рӕстӕгмӕ. Уый фӕстӕ дыккаг хатт бакуыстам ӕмӕ та ногӕй ахӕм уавӕр. Иу ныхасӕй, бирӕ тыхтӕ бахардз кодтам. Афӕдзы размӕ мӕхи куы цӕттӕ кодтон, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ тыхджындӕр уыдтӕн. Зӕрдӕргъӕвд куыст радта йӕхи тала, бронзӕ майдан. Ууыл атлет ӕрӕнцайынмӕ нӕ хъавы. Йӕ сӕйраг ерыстӕ сты фидӕн Олимпиадӕйы Токиойы. Тимур хъахъхъӕндзӕн Уӕрӕсейы кад. Ӕппӕт хъӕугӕ домӕнтӕ ацӕугӕ спортсменӕн радтой путевкӕ сӕрдыгон хъӕзтытӕм. Цӕттӕ йӕ кӕны йӕ фыд, зӕрдӕ дары ӕрмӕстдӕр уӕлахизыл. В течение Фарон уыдыстӕм алы официалон ерысы дӕр. Уый цӕмӕй балтӕ райсӕм ӕмӕ нын Олимпиадӕмӕ ацӕуынӕн бар радтой. Нӕ тыхтӕ фарон бавзӕрстам ӕхсӕз егъау ерысы, алы ран дӕр нӕхи хорзӕй равдыстам. Ирыстойнаг атлетты хӕрзиуджыты голладжы ма ис иу ӕвзист майдан. Йӕ хицау у Сотиты Янӕ. Ӕстдӕсаздзыд штангӕлхӕцӕг чызг ӕрӕджы ерысты систа 137 килограммы. Уый фӕрцы рамбылдта сызгъӕрин майдан. Фӕлӕ уый хыгъд тӕрхонгӕнджытӕ аипп ӕрхастой, ома йӕ рӕбыны къӕдзӕй ӕгӕр бакуыста, зӕгъгӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, хъыг мын уыди, мӕнӕ дӕ къухы сыгъзӕрин майдан ӕмӕ дын ӕй дӕ къухтӕй уыцы иу рӕстӕг скъахтой. Ӕрхӕндӕг нӕ кӕнын, мӕ хъарутыл мӕ ныфс дарын ӕмӕ размӕ дарддӕр цӕуын. Ерысты бацархайдтой 300 спортсменӕй фылдӕр 40 бӕстӕйы. Нӕлгоймӕгты ӕмӕ сылгоймӕгты хсӕн байуӕрстой хӕрзиуджыты дӕс комплекты. Уӕрӕсейы иугонд командӕ дзы фӕхъӕздыгдӕр фараст майданӕй. Брытъиаты Феликс, Гӕтӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-ыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.